Halló, komið sæl. Það voru að koma fréttir 10 manna samkomubann og svona og aðstuð. Þannig að núna aflýsa smá tónleikum og eitthvað. Það bara eins og það Hello everyone in the Outlands. Svavar Knútur here. Just saying hi. We just had a crazy lockdown now. Just announced it here in Iceland, and so I just thought I would sing some classic Icelandic songs for you. Svo líka svo margir í einangrun. Fullt af fólki bara eitthvað fast heima með COVID, þannig að nú hugsa hvort einhvern langaði til þess að heyra lög og svona sem eru fastir heima. Þannig að já, bara endilega. Þið megi alveg senda óskalög í spjallið bara, það svona chat. So if you have requests, but only Icelandic songs this time, I'm gonna do maybe something later with something else. Maybe a little bit more international. But this is specifically oriented toward the Icelanders. Já, ég ætla bara að hugsa að fá að byrja bara á lagi sem heitir Hjá lygnri móður og eftir Jón Ásgeirsson og lagið eftir Halldór Laxness. Ég held svolítið mikið upp á þetta lag. Mér finnst þetta svona klassísk, svona íslensk ástarsaga með tilheyrandi hiki og vandræðaleika og mér finnst alltaf svona þess. Hjá lygnri móðu í geislaklóð við græna kofann. Hann sá hvar hún stóð við fríða fljóð frá neftað ofan. Mitt þitt og hjá mér áttu heima, við skalt öllum veraldar sorgum gleyma, veraldar sorgum gleyma. Á hann leit æsku teitu auga forðum. Það var kvöld í sveit og hún kvaddi hann veit ég kærleiksorðum. Mitt þitt og hjá mér áttu heima, við skalt öllum veraldar sorgum gleyma, veraldar sorgum gleyma. Innst í hjarta augað bjarta og orðið góða. Hann geymir sem skartun skrafar svart, mun gestum bjóða. Mitt þitt og hjá mér áttu heima, við skalt öllum veraldar sorgum gleyma, veraldar sorgum gleyma. Mitt þitt og hjá mér áttu heima, við skalt öllum veraldar sorgum gleyma, veraldar sorgum gleyma. Já. Fyrir þá sem að velta fyrir sér þessu málverki, þá þetta eftir Hildi Ásu Henriksdóttur, vinkonu mína, og heitir Morgunljómi 2. Og sumt fólk eitthvað að velta fyrir sér, þetta svona erfitt, þetta strögglið, en mér finnst þetta bara fullkomlega eðlileg morgun, svona bara að klæða sig. Mér finnst þetta svo ótrúlega fallegt málverk. Þannig að fólki bara svona koma sér inn í daginn. Nákvæmlega ekkert einhvern veginn pirrandi eða truflandi við það. Við sitjum hérna bara og borðum seriósið okkar á hafragrautinu á morgnana og Hildur bara einhvern veginn
koma okkur saman inn í morguninn. En þarna kemur fyrsta óskalag hérna næturlega á fjörðum, ég get alveg tekið það. Það er gaman. Og þið sem eruð í einangrun, ef ykkur líður eitthvað betur með það að maður sé að syngja, þá bara gleðum ekkert smávegis. Yfir í fjörðum allt hljótt, eyddur hver bær, hver þekja fallinn, kroppar þar gras í grænni tóft, gimbillum ljósa sumarnótt, ókleifum fjöllum yfir skif, ein þar huldufólksbyggð. Bátur í vörum með brostna rá, bíður þar sinna endaloka, lagði hann forðum landið frá, leiðina til þín fjörðin blá. Aldrei mun honum ástin mín áleiðis róið til þín. Fetar þar létt Fífusund, folaldið sem í vor var alið, aldrei ber það óttustund, ástina mín á vinarfund. Grærið við leiði grærum stein, gröfin týnd og kirkjan brotin, grasrótin mjúka græn og hrein, grærið við huldu fólksins bein, grærið við allt sem áður var, ástin mín hvílir nú þar. Yes, við sjá eins og laga hérna. Allir í góðum fíling. Þarna sá ég bara strax annað lag, það var að vera ölduslóð. Ég get alveg tekið ölduslóð. Fólk vill heyra það. Það er eitt af mínum uppáhalds. Draumalandi sín, já, ég veit. Báru ljóð, bundin í
gengum við forðum. Myndirnar svarthvítar og allt sem í þeim og allt sem var og alls staðar minningin þig svo skýr. Bundin í orðum, myrkur sjór, mjúkur snjór, mættumst í leiðinni, stjörnukór, kuldaskór, sátum á steini. Myndirnar svarthvítar og allt sem í þeim býr og allt sem var og alls staðar minningin þig svo skýr. Mættumst í leiðinni, loforðin týndust ein boðin, en draumarnir lifa enn þó allt sé breytt. Ölduslóð, áruljóð, bundin í orðum, norðurglóð, götuhljóð, gengum við forðum. Næs. Heyrðu þið, það er nú eitthvað meira, maður getur nú ekki að sungja eitthvað fleira fyrir ykkur. Það var verið að spyrja draumalandið. Taka það hérna. Ó, leið mér þig að leiða til landsins fjalla heiða, með sælusumrin löng, með sælusumrin löng. Þar angar blóma breiða við víðan fuglasöng. Þar angar blóma breiða, þar angar blóma breiða við blíðan fuglasöng. Þar aðeins yndi fann ég, þar aðeins við mig kann ég, þar batt mitt tryggðarband, þar batt mitt tryggðarband. Því þar allt sem man ég, þar mitt draumaland. Því þar allt sem man ég, því þar
gaman að sjá hvað fólk tekur vel undir. Bara endilega syngið með heima hjá okkur eða þið eru í stuði. Ég hef nú ekki mikinn tíma, ég held að krakkarnir mínu sjálf að fara að koma heim úr skólanum. En ég skal reyna að gera þetta ofta núna næstu vikum vegna þess að ég gerir mig grein fyrir að fólk verður svolítið cooped up og margir í einangrun og margir einhvern veginn í sóttkví og það er ágætt að hafa eitthvað, ég held bara að þetta er búið, sko. Maður svona, eitt af því við þetta COVID er svo erfitt, maður er alltaf svona aðeins að reyna að teygja sig fram og svo er alltaf kippt tilbaka. Og það er óbáslega, ég bara veit hvað er líðandi fyrir mig, þannig að það hlýtur að vera alveg ógeðslega erfitt fyrir ykkur hinn. Og okkur öll. Og er það ekki bara spurningum að reyna að befa og hress og ekki vera, bara setja undir sig hausinn og segja bara þetta hlýtur að klárast bráðum og eitthvað svona. Þannig var pabbi minn alltaf og hann er mamma mín og hann er afi minn og amma og ástæðan fyrir að ég syng oft svona mikið af svona gömlu lögum. Fólk gerir svolítið grín af mig fyrir þetta, ég sé svona ömmutrillirinn eitthvað alltaf að syngja ykkur gömlu lög. Ástæðan er svo að það skiptir mig ógeðslega miklu máli að halda þessari tónlist að Íslendingum og þessum lögum. Að þetta er partur af sögun okkar og menningun okkar og þetta er partur af því sem að gera okkur af því sem við erum. Þetta er tárin hennar ömmu minnar, þetta er kojufyllir í einhvers gamals frænda og þetta eru svo margar tilfinningar sem að ef við virðum þær ekki, ef við höldum þeim ekki inni þá bara gleymum við þeim og þá missum við þennan þráð og það er alveg hræðilegt að missa þráð. En þið kannski sjálf við það, þú veist, þegar þið eruð að hugsa eitthvað, ætlið að segja einhverja sögu, skil, og svo gleymið hvernig sagan var og einhvern veginn í miðju partíu og það verður geðveikt vandræðalegt og erfitt og þú veist, þið getið ekki klárað sögun einhvern veginn af því að og svo komið heim og djöðu bömmir eitthvað. Nákvæmlega sama með sögu, með þetta sögu. Sorry guys in the Outlands, you're listening to an Icelandic broadcast right now. Að þú veist það sama með menningun okkar og sögun okkar í heild sinni, þú veist, ef við missum þráðinn, þá missum við þráðinn. Þess vegna heitir það að missa þráðinn. Og pöllum við í stafi. Ég er sem að taka lag í janúar vegna þess að það er nú í janúar og ég er einn af þessum örfáu sem bara fatta janúar og elska janúar eins og hann er. Besti mánuðurinn. Þetta er bara ljósið að koma aftur og þetta er svona mánudagur, mánaðina. Og ef þið hatið mánudaga, þá er það ekki út af mánudagum, það er að þið hatið vinnun ykkar. Maður sem elskar vinnuna sína, hann elskar mánudaga. Af því að þá fær hann að koma aftur í vinnuna sína. Og ég elska starfið mitt, ég elska að syngja og þess vegna elska ég bara þegar ég fæ að fara aftur í það. Það er gaman. Myrkrið gleypir allt, en undir snjóm er amri kaldri ró. Rumskar janúar, rymur hljótt og gyrðir sig í brók. Augun pírð í átt að kaldri sól. Þessi fjandi dugar skammt, hún liggur flöt en skal á loft. Ó, janúar, sem enginn ann. Hver dýrðlegt er þitt vanþakkláta starf. Sólin rís með hæð, en bak við tjöldin böðlast janúar.
eins og rótari eða ruslakall á mánudagsmorgni. Ó, janúar sem enginn ann. Hve dýrlegt þitt vanþakkláta starf. Og eftir allt sem hann gaf, janúar skríður aftur undir fell. Þetta skyldan kallar enn á ný, eins og snævi þakinn Batman. Ó, janúar sem enginn ann. Hve dýrlegt þitt vanþakkláta starf. Ég sé þig, janúar, ég man þig, janúar. Sólin rís með hæð í janúar. Myrkrið gleymir allt í janúar. Eins og snævi þakinn Batman. Hvert örstuð spor? Ég get ekki hvert örstuð spor. Hæ Sandra. Heyrði, já, ég var eitthvað að pæla í þessari umræðu listamannalaunir, það ekki að maður ætla eitthvað að bæta í neitt, sko, með það, en ég fór að pæla í þessu með, sko, ef ég fengi mér alvöru vinnu, eins og eðlilegt fólk, og væri ekki svona mikil afæta, þá myndi ég ekki hafa tíma til að gera það sem ég elska, sem er að heimsækja gamalt fólk á hjúkrunarheimilum og syngja fyrir það. Og þá myndi ég bara þurfa að hætta því. Því þá var ég bara alltaf að vinna á einhverju skrifstofu eða einhverju versmiðju eða eitthvað frá 9 til 5. Og þegar það væri búið, þá væri fólkið farið heim eða farið að sofa. Þú veist. Mér þykir svo vænt það. Þú veist, það er sem ég elska þetta starf. Að já, ég ræð bara svolítið tímanum mínum og ég er listamaður og þá get ég líka skotist bara inn í Múlabæ eða félagsmiðstöðina í Bólstaðarhlíð eða eitthvað eða inn í einhverja dagþjálfun, bara sungið og trallað og þú veist og það er bara það er svona bónusinn við vinnuna mína. Það gerir þetta. Það er hobbyið mitt. Get ekki, ég er tónlistarmaður bara til að ég geti stundað hobbyið mitt sem gefur í gaman. Hvert örstutt spor var spor með þér. Hvert andartak tafur þú hjá mér. Var sólskinstund og sænur draumur hár. Minn sáttmáli við Guð 1000 ár. Hvað jafnast á við andardráttinn þinn. Hvert sú gleði fyrr nautugur minn. Orðin hljómlaus utan gátt og tón. Hjá undrinu að heyra þennan róm. Hjá undrið í að líta lítinn fót í litlum skóm og vitað heimsins grjót. Svo hart og sárt honum fjarri enn og
þau ráð sem brugga vondir menn. Já, vita eitt hvað anda hér á jörð ofar standi minni þakkar gjörð. Í stundar eilífðeina sumarnótt og alheims ljós og mynd sem hverfur skjótt. Alheims ljós og mynd sem hverfur skjótt. Kom með góðan brandara, ég er með geðveikan, ég er með svona pabbabrandara handa ykkur. Úr hverju eru huliðskikkjur búnar til? Úr hvers konar öll eru huliðskikkjur búnar til? Úr hverfull? Þögnin er ærandi. Hverfull. Hverfull. Hverfa. Huliðskikkjur. Eins og í Harry Potter. Jæja. Heyriði. Anna Malt. Asking for Úlfar. Já. Eitt óskalag hérna frá Vínarborg. Sittur hjá mér snáðinn minn, syngur út í alheiminn og einhvers staðar bíður þín svar, elsku Úlfar. Brosið þitt svo blítt og tært, blasir við mér undurskær. Græðir hjartan sára stemma, elsku Úlfar, elsku Úlfar, elsku Allt hulið ekkert sér, ósprottið lífs þíns tré, en sálin leitar ljós alls staðar, elsku Úlfar. Berðu þínur höfuð hátt, heimsins gaman oft grátt, en gráttu ekki nokkuð sem var, elsku Úlfar, elsku Úlfar, elsku til að heyra og sjá, hjarta þitt heiminn slá. Fyrstu skrefin fylgjumst við þar, elsku Úlfar.
Adiós. Jæja, gott fólk. Ég mæli bara með þessu góð hvert við annað og aftur að fá að fara í þessu umræðum listamannalaunin. Please ekki ætla fólki það að sé vont eða heimst eða asnalegt þó það sé ekki samanlega með þetta. Ég meina, þú veist, fólk er bara alls konar. Fólk hefur alls konar þarfir og fólk hefur alls konar mismunandi skilning af hlutunum og kannski var bara, þú veist, kannski hefur bara einhver lent í andrasnæ, í heitum potti og Andri hefur verið ekki bara svona at that time, ógeðslega fullur á sjálfum sér eða eitthvað. Kannski hefur einhver hitt mig. Þú veist, ég hef verið algjör fíbl. Ég hef sagt ógeðslega mikið af lélegum brandurum, sundum brandara sem ég dauðskammast mín fyrir mig í dag, sko. Ég sagt alveg ógeðslega ósmekklega brandara. Og þú veist, ósmekklega sem mér finnst ósmekklegir. Og þá eru þeir orðnir ógeðslega ósmekklegir. Langspilið mitt. Og shit just got real. Núna að byrja þorri. Þannig að bara please ekki vera reið út í fólk sem er á móti listamannalaunum eða finnst listamenn allir að vera afætur og sníkjudýr og eitthvað svona. Þetta er bara fólk, þú veist, og ég veit ekkert hvað það hefur gengið í gegnum. Þú veist, ég hef enga forsendur til þess að vita það. Við erum bara að halda betur utan hvert annað. Alright. Ég samti lag Krumma. Krummi svaf í Klettagjá. Hefur mér alltaf fundið svona aðeins svo dökkt fyrir Krumma. Mér finnst Krummi miklu næsari fugl. Krummi er alveg svona vinur minn, sko. Ég spyr alltaf fólk, ok, þú heldur svolítið mikið upp á lóuna. Hvar er lóan núna? Hvar er lóan? Heyrðu þú? Nei, hvað? Hún er í Portúgal eða eitthvað? Spáni, Ítalíu, Tyrklandi eða eitthvað. Hver er vinur okkar í dimmunni? Hver er vinur okkar núna? Þetta hefur verið Krummi, ég veit ekki, kannski Krummi. Hessar! Krummi svaf í Klettagjá, kaldri vetrarnóttu á, verður margt að meiri. Fyrr en dagur fagur hann, friðun yfir vegur hann, fyrr undan stórum steini. Á sér Krummi júlistel, einnig bíli gott vel, flýgur fjallagjótu. Flýgur yfir byggð og bú, á bænum fyrrum vatnahjú, veifar vængjum skjótu. Sálaður á síður á, suður feitur garði hjá, fyrrum frá á veggi. Krunk nafnar komið hér, krunk tíus búinn er, grás á goldu sveggi. Cool.
Yeah, Anna, her name is Hildur Ása Henriksdóttir. She lives in Berlin, I think, now. She is a wonderful, wonderful artist. Svo ég held ég taki eitt lag í viðbót af því að börnin mín eru komin heim og nú eru þau bara eitthvað hangandi inn í herbergi af því að pabbi er að streyma. Sjá. Takk fyrir. Já, ræðislegt að sjá ykkur. Ok, ég verð að taka tvö lög. Hérna. Þetta lag er eitt af mínum uppáhalds, Sólunga ástin mín. Og this is a lullaby. This is the lullaby that almost every Icelandic parent sings for their children. Ég geti mér ekki tekið Clementan, ég ætlaði bara að taka íslensk lög Þorgerðar því miður. En ég skal taka öðruvísi dagskrá annarkvort í kvöldið á morgun. Ok. Þetta lag heitir Sofðu unga ástin mín, yeah, Sleep My Young Love. And this song is, the words are so dark, I don't know why we sing it to our kids, but we do. Ó, Elinor, gaman að sjá þig. Hvernig heilsast í Vín? Sofðu unga ástin mín, úti regnið grætur. Mamma geymir gullin þín, gamla legg og vöruskrín. Við skulum ekki vaka dimmar nætur. Það margt sem myrkrið veit, minn hugur þungur. Oft ég svartan sandinn leit, síða grænan engi reit. Í jöklinum hljóða dauða djúpar sprungur. Sofðu lengi, sofðu rótt, seint mun best að vakna. Mæðan kenna mun þér fljótt, meðan allar deyri skjótt. Að mennirnir elska, missa, grát og sakna. All right, já. Taka eitt lag í viðbót. Ég sá eitthvað þarna. Já, heyrðu. Já, það er lag sem ég hef ekki tekið í mörg ár. Kysstu tímaglasið. Lag sem ég samdi með pabba minn og fólki sem fór í snjóflóðinu á Flateyri. Bara svona almennt það fólk og það missi. Þannig að, já, við gátum komist í gegnum það. Ég nota þetta stundum, sko, í lífinu. Þetta er svona tricks sem ég nota. Tricks, svona sálfræði tricks. Þegar ég lendi í einhver svona erfið, þegar það er eitthvað vesen og þegar það er áföll, þá hugsa ég alltaf, er þetta verra en þegar pabbi dó?
ef það ekki verra en þegar pabbi dó, þá hugsa ég alltaf, ég kemst þá bara í gegnum þetta. Ég komst í gegnum það, þá kemst ég í gegnum þetta. Og þannig að það einhvern veginn hefur bara alltaf skilað mér út úr alls konar. Þannig að þetta verra heldur en það versta sem að ég nokkuð tíma lenti í? Nei. Alrighty, þá bara... Það ekki það að ég fari hjá einhver afneitun, skilur. Ég segi ekki, heyrðu, þetta ekki verra en það, þannig að þetta allt í lagi. Ég hugsa meira bara, ég kemst í gegnum þetta. Ég hef komist í gegnum erfiðari skafl, þú veist, í lífinu. Þannig að ég á skóflur. Og hún bara moka. Og svo bara moka maður og maður bara tekur ferlið. Sorgarferlið, erfiðleikaferlið, allt þessi. Þetta erfitt, en maður bara tekur það. Og það þýðir ekki að maður sé með afneitun á það. Það þýðir bara að maður í rauninni samþykkir það. Maður samþykkir að maður ætlar að takast á við þetta tiltekna verkefni. Sem þessi tiltekna sorgja, þessi tiltekna erfiðleikar. Maður hunsar það ekki. Maður bara gerir sér grein fyrir að maður hefur getuna til að takast á við það. Það triksið. Alright. Ég svaðar alltaf innan með einhverjum djúpar bælingar inn á netinu. Ok. Dögum eins og þessum breytist ég. Í risastóran saltstólpa af eftirsjá, eftir þér. Ég hefði ekki átt að fljúga svona fljótt í burt frá þér. Svo margt ógert, svo margt ósnert, svo margt sem aldrei verður sagt. Ég kyssi tímaglasið, horfa á sandinn renna burt, saltur kors. Kyssi tímaglasið, vertu sæll, kyssi sandinn bless. Ég hélt við hefðum tíma til að tala svo margt. En stundum bresta vonir, stundum brotna tímaglös. Þú hvattir mig með hlátri sem hljómar ennþá inn í mér. Sagði sjá mig aftur, bráðar von, en fer sem fer. Ég kyssi tímaglasið, horfa á sandinn renna burt, saltur foss. Ég kyssi tímaglasið, vertu sæll, kyssi sandinn bless. Ég veit að það borin von að líma saman brotin sundurtætt. Það sem Guð hefur sundrað getur enginn maður bætt. Ég kyssi tímaglasið, sjáðu sandinn renna burt,
saltur fór, kissi tíma glasið, vertu sæl, vertu sæl. Kissi tíma glasið, sérðu sandinn, sakna þín, ég sakna þín. Ég kissi tíma glasið, vertu sæl, vertu sæl. Takk fyrir. I'm planning on coming back to Germany 2022. My friend, who is like a statistician, he says that COVID should be over pretty soon because, yeah, it's out of control. So, haha. I'm aiming at April, May, and then